Zawsze marzyłam o tym, żeby mieszkać tam, gdzie rosną palmy, a tu się okazuje, że mogą rosnąć w starej wsi. Palma jest genialna, trochę egzotyki w centralnej Polsce, to jest coś nie do opisania, nam się bardzo podoba. Myślę, że rozpoczęliśmy nową modę tą palmą. Może Stara Wieś będzie jakimś przyczółkiem palm w Polsce. Wszyscy sąsiedzi zaczną sadzić palmy. Kto wie?